Langi'mo tarenteng bu'sin bating memallon aro'. Tarenteng bu'sinna te dao balo', te dao banne siosso', te dao bali datunna, te dao sangsamban bulaanna, to balu tungkasanganna. Nakualikka batingna pango'tonan mariona te dao bali datunna, te dao indo' makaraengta. Kualikka la sanga mate ki so'e. Pairengan orendenku. Dodeng marambi mandede. Dodeng ma'patuang-tuang rampana dipededekekmu, anna dipepamaru'mu, anna pe arampo Dibagi-bagikan dulu pemirsa supaya banyak. Kita mau pindah tempat ini, tapi takutnya jaringan hilang-hilang lagi ya. Kalamaku. Anu do olo iko mate, anu mapa aliu iko. Dua hari, tiga. Nanti kalau ada rezeki kita, nanti kalau ada rezeki kita beli Starlink juga. Beli Starlink juga. Lihat-lihat sama pada dulu. Diong mo Sobon Sapa, diong mo Epi Tonapa, diong mo Lolang Tonapa, diong mo Lalalang Tonapa, diong mo Karaeng Tonapa. Inde tang dialla'na basse, tang pennellakanna pesalu nene' dibuang tama tambukna lan pa'banneanna te indo'. Diong mo Sepi, diong mo Pong Barto, diong mo Pong Ika, diong mo Pong Reni, diong mo Ruben, diong mo Kiding, diong mo Sampe, diong mo Yusuf, diong mo Tino, diong mo Pong Jackson. Tae'mo tade. Anakku, nah, kurang tahu juga ini, Mas. Pantarisanna sirande bassena nene'. Sabar, guys. Diong sappa bulan, te diong sepu digallang nanai mamma bulu sitammu ura'na nanai. Uta'na mandaporinna. Rara makamban bintin pamakinna buku tettang sipeaderan. Nalang la membua balo' kendek mentabi paraya ta, tatontong sipopa'buntuan rannu radan sipotane te kaboro', sisonda siposangka ala radan sipopanikuan kede, nasang lindo susinna la sitali panu. Manda. Te mai rara makamban. Starlink mantap dibahas deh, kayaknya harus nonton Starlink deh. Walau berduka menghimpit setiap pijakan kaki berlinang air mata. Hati siapa yang tak menangis, hati siapa yang tak sedih ketika ayahanda tercinta, suami terkasih, nenek tersayang, saudara tercinta, sahabat terbaik pergi untuk selama-lamanya dan tak akan pernah kembali lagi. Namun adat dan tradisi, bapakna pangan sapan lembang pelambaran di bolu, kusampa' namasakke, kusampa' nama. Dipamasiang sammo kumua manda' duka guntu' rengnge'na katongkonanna lan te barung-barung datu. Tu sangsiturusan sangtiangkaranna keluarga Daud Ampu Lembang dio mai Jayapura rampo ma'wai mata. Sangsiturusan sangtiangkaranna Daud Lembong Tabang rampo ma'wai mata. Tu garuga pentuanginan. Sitetena te mai tangkean suru' anna tang pusaka tu borongna. Unnola buri santang bessani sian. Laku basse kada nene' angga to dipotau bunga'. Kada bau angga te mai tangkean suru' lindo sara'ka petua kasalle tama te pandari borong. Apa da'na to da' nene' pessalianna lepongan bulan tandi tang ditumpu sambu kalangan Puang di Matua. Te dao to kaubanan den naupa' anna ia tontong metaranak sangka' mepatudu lalan unnola tampo malolo. Anna Puang minala urrendengki' rekke tampona limbong la umbalayanki' rekke sapanna minanga lambe'. La umpamammakomi rokko kalimbuang boba, la umpamatindokomi rokko mata wai tang sore-sore. Belanna lako. Tama makomi tu kita ambe' la solite tangke suru'. Palujoi mai. Ia to naparkir iti na do, ada misangai dolo to, saba' tae' napatama di baba. Yo, ende' mokomi. Oke, bosku, sebentar kita. Batu di kepala do betaba. O, tabe' lako indo' to balu sola anak kampung. Tedongna Mama Ipan batu Kak Pero dio mai Timika umpatu Alan Tonapa. Tedongna Mama Ipan batu Kak Pero Timika umpatu Alan batu Alan Tonapa. Batu lalang. Inda tedong to. Tedongna Agustinus. Ini kayaknya bagus jaringan di sini. Agustinus Sarira atau DPRD Toraja Utara. Minda tedong to. Tedongna Nene' Reski to Nangka Pasele umpatu Papa Aniel. Tedongna Nene' Reski to Nangka Pasele umpatu Papa Aniel. Padahal tau segala mende tangga dolo te, pemirsa lesi ki ate dolo te. Minda tedong to, tedongna Bapak Chelsea Wamena Papua umpatu Pong Gege. Tedongna Bapak Chelsea Wamena Papua umpatu Pong Gege. Minda tedong to, tedongna Bapak Deli Tonangka Pasele umpatu Tobalu. Tedongna Bapak Deli Tonangka Pasele umpatu Tobalu. Toraja Indonesia Palu atau Sulawesi Tengah, mempatu lako Petua. Minda na tedong to, tedongna urutan 130, Bos. Nathan Sarira. Ya, kalau kita pindah-pindah ini, jelek jaringan. Lo' mai Pasar Pagi umpatu Tobalu. Itu sudah sana. Tobalu ya. Sudah ke 131. Oh, umpatu ya Papa Saman. Yo, tae' ka to karcisna jo. Oh, tae' apa pole na ma'rombongan. Yo, anna tae' apa na ma'rombongan da mipatama tedong. Saba' la den ia rombonganna dako'. Tom parakai patuan ni mane patamai, saba' mata'ka duka komi. Minda tedong to? Tedong apa? Minda tedong to? Tedongna Kadis Pemberdayaan Wanita KB Ilaga Kabupaten Puncak. Empat. Tiba-tiba berhenti tak dapat. Minda tedong to? Tedongna Pong Rama ba'tu Mulia Yanto Timika umpatu Oke, kita akhiri dulu, guys, karena terputus.